Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit Atassullu qaammatini qulingiluani suleqatigeereersullu Inuit Ataqatigiit suleqatigiinneq unitsippaat. Atassut kulturimut sunngiffimmullu ataatsimiititaliami siulittaasuutitaqarnermini suliassani naammaginartumik ingerlassimanngikkai Inuit Ataqatigiinniit tunngavilersuutigineqarpoq. Kommune Kujallermi timersornerup tungaatigut sunngiffimmilu sammisassaqartitsinikkut eqiinganeranissaq tassani anguniarlugu taama aalajangersimmavugut. Inuugujoq ataasinngornermi januar 24 Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni coronavirusip qanoq tuniluutsiginera paasiniarlugu Namminersorlutik Oqartussat pigisaanni suliffeqarfinni namminersortullu sulisuisa napparsimasut amerlassusaat nakorsaaneqarfimmut nalunaarutigineqartalerput. Nunatsinni covid-19-imik tunillatsissimasut qanoq amerlatiginerat maanna ilisimaneqanngilaq. Inuimmi PCR-imik misissortinneq ajormata tunillatsissimasut qanoq amerlatiginerat ilisimaneqanngilaq. Tamanna misissueriaatsip nutaap atulersinneqartup kinguneraa. Angerlarsimallutit ima nammineq misissoruit inernera arlaanni nalunaarsorneqarneq ajorpoq. Taamaammat Naalakkersuisut allamik iliuuseqalerput. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaannit Sulisitsisuniillu Namminersorlutik Oqartussanut nakorsaaneqarfimmullu corona pissutigalugu qassinik napparsimasoqarnersoq sapaatip akunneranut marloriarluni nalunaaruteqartoqartalerpoq. Aqutsisoqarfitsinninngaanniit Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiit pigisaanni nalunaarnikuuvugut ajornanngippat minnerpaamik sapaatip akunnerani marloriarluni suliffeqarfinni napparsimasut qassit napparsimallutik nalunaartarsimanersut nalunaarutigilaartaqqullugit. Tassani takusinnaaniassagatsigu nappaatip tuniluunnerata suminera qanorlu annertutiginera. Tassa suliffeqarfinnut napparsimallutik nalunaartut coronamik napparsimanermut uuttuutitut atorsinnaassagatsigu. Nakorsaaneqarfiup kommunit toqqaannartumik atassuteqarfigigai taakkunannga tuniluunnerup qanoq annertutiginera aamma nalunaarutigineqartalerpoq. Tamanna eqqoqqissaartumik takussutissiinngitsoq nakorsaaneq Henrik L. Hansen coronavirusimik aamma napparsimaqqammisoq oqarpoq nassuiaallunilu nunatsinni tuniluunnerup qanoq ingerlaarnerata takusinnaanissaa pingaarnerusoq. Tamannalu corona pillugu aqutsisoqarfimmi siulittaasup ima nassuiaaffigaa. Toqqaannartumik ataasiakkaat qanorpiaq amerlatiginerinut uuttuutitut atorsinnaanngilaq. Kisianni nappaatip inerikkiartorneranut ersiutitut atorsinnaavarput ilaa qaffakkiartornersoq imaluunniit qaffakkiartorunnaanersoq imaluunniit nappaalusut appariartornersut. Massakkorpiaq pingaarnerpaarpaajunngilaq 100-unersoq 150-iunersulluunniit pingaaruteqarpoq, ullumikkut 100-uppata nalunaarutigineqartoq aqaguagullu 200-ullutik. Taava tassami annertusiartornerat taamaalillutik takusinnaavarput. Nappaatip qanoq tuniluutiginerata taamaaliornikkut nakkutiginiarneqarsinnaammat sakkutut atorneqalernera naammattoq corona pillugu aqutsisoqarfimmi siulittaasoq aamma nassuiaavoq. Inuiaqatigiinni suliffeqarfiit pingaarutillit ingerlaannarsinnaanerinut uuttuutitut atussallugit naammappoq. Sumi sillimassaagut, sumi inerikkiartorpa, sumi appariartulerpa taakkua malinnaavigisinnaaneri taanna pingaaruteqarpoq. Imaat ikiuisinnaanermi sillimaffissat sumiinnerit eqqumaffiginissaannut uuttuutitut atorsinnaagaat. Napparsimarusuttut imaluunniit coronavirusimik tunillatsinnikkut atuipilussinnaasut angalasussallu kisimik maanna PCR-imik misissortissinnaapput. Corona pillugu nutaarsiassat sammiinnarallassavagut. Tassa nunatsinni coronartut imaluunniit covid-19-imik tunillatsissimasut napparsimavimmi uninngasut maanna 15-iupput. Taakkunani tallimat covid-19-imik napparsimanertik pissutigalugu uninngatinneqarlutik nunatsinni nakorsaaneqarfik taama allappoq. Covid-19-imik tunillatsissimallutik napparsimavimmi uninngasut Nuummiittut amerlanerpaapput. Qulingiluat Dronning Ingridip napparsimavissuani uninngammata. Ilulissani coronartut marluk napparsimavimmi uninngapput. Qaqortumi aamma marluk uninngallutik. Upernavimmi coronartoq ataaseq napparsimavimmi uninngavoq. Kiisalu Uummannami aamma coronartoq ataaseq napparsimavimmi uninngalluni. Coronartut tallimat covid-19-imik napparsimanertik pissutigalugu uninngatinneqarput. Tunillatsissimasut qulingiluat allanik peqquteqarlutik napparsimavimmi uninngallutik. Ataaserlu covid-19-imik allamillu nappaateqarnini pissutigalugu napparsimavimmi uninngalluni. Taavalu corona pillugu nutaarsiassat sanaatsut maanna saqqummiutissavagut. Peqqinnissamut naalakkersuisuugallartup aappaa Mimi Karlsen coronavirusimik tunillatsissimanini pissutigalugu januaarip 31-ata tungaanut mattusimagallalerpoq. Ajoraluartumik coronalerama 31. januar tungaanut angerlarsimaannassaanga. Mimi Karlsen Facebookimi quppernermini ippassaq allappoq. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker uippakajaarluni sulinngiffeqalermat akisussaaffik Mimi Karlsenip Pele Brobergillu marluullugu tigummilerpaat. Pele Brobergillu akisussaaffik tigoqqammillugu nammineq aamma coronavirusilersimalluni KNR-imut sisamanngormat oqarpoq. Coronavirusip tuniluutsinnaveersaarnerani atuarfinnut qulaaniit peqqusinerit allannguinerillu pisaqattaartut ilinniartitsisut toqqissisimassutiginagit kattuffimminnut IMAK-imut oqaatigisaraat siulittaasup Elna Heilmannip tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Imalu nassuiaavoq: Ulluni makkunani ilinniartitsisut ilisimasanngilaat suliartorunik sumut miloriunneqassanerlutik. Imaluunniit suliassatik suussanersut minnerunngitsumillu covid-19-imik tunillanneqassanerlutik tunillaassanerlutilluunniit, Elna Heilmann oqarpoq. Isumaqatigiissutit siumut ilisimatitsereerluni allannguinissamut tunngasortaat sinaakkutillu ilinniartitsisut oqartussaaqataanerannik sunniuteqaqataasinnaanerannillu aalajangersagaasut puigorneqartut IMAK allappoq. Kingumut kommunit kaammattorumavagut atuarfinni ilinniartitsisut oqartussaaqataatillugit sunniuteqaqataatillugillu allannguisarnerit aaqqiissuuteqqullugit, IMAK-imi siulittaasoq Elna Heilmann oqarpoq. Uummannap eqqaani nunaqarfimmi Niaqornani angummik 57-inik ukiulimmik toqutsisoqarsimaneranik Kalaallit Nunaanni Politiit misissuileruttorput. Toqutsisutullu pasineqartoq tigumiallarneqalersoq pinngitsuunerarpoq. Niaqornani angut 57-inik ukiulik Qaqortuumik aallaaneqarnermi kingorna toqusoq Kalaallit Nunaanni Politiit tallimanngormat unnukkiartulersoq nalunaarfigineqarput. Angullu 38-nik ukiulik Ilulissani Qaasuitsup Eqqartuussiviani arfininngormat sassartinneqarpoq. Pasineqartup akunnerni 72-ini tigummiallarneqarnissaa eqqartuussisoqarfiup aalajangerpaa. Aalajangerneq tamanna unnerluussisussaatitaasup illersuisullu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqikkaat Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-imut paasissutissiipput. Pasineqartoq unnerluutiginissummut pinngitsuunerarpoq. Taassumalu illersuisuata angutip iperagaanissaa piumasaraa. Politiit suliaq toqutsinermi suliatut misissuiffigaat unnerluussisussaatitaasut angutip ulluni 26-niut tigumigallarneqarnissaa piumasarigaat Kalaallit Nunaanni Politiit attaveqaqatigiinnermut immikkoortortaqarfianit Fabian Utz Nielsen paasissutissiivoq. Politiit Niaqornani Kommune Foged suleqatigalugu misissuineq aallartippaat. Tamannalu pasineqartup tigusaaneranik kinguneqarluni. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit Atassullu qaammatini qulingiluani suleqatigeereersullu Inuit Ataqatigiit suleqatigiinneq unitsippaat. Atassut Kommune Kujallermi kulturimut sunngiffimmullu ataatsimiititaliami siulittaasuuteqarnermini suliassani naammaginartumik ingerlassimanngikkai Inuit Ataqatigiit suleqatigiinnerup unitsinneqarnerani tunngavilersuutigaat. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit Atassummik suleqateqarnerminnik unitsitsipput. Kommune Kujallermi timersornerup tungaatigut sunngiffimmilu sammisassaqartitsinikkut eqiinganerinnissaq tassani anguniarlugu taama aalajangersimavagut. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi siorna maajip aallaqqaataani inissitsitermat Atassutip ilaasortaatitaa Kim Ezekiassen Inuit Ataqatigiinnik suleqateqalernermigut kulturimut sunngiffimmilu ataatsimiititaliami siulittaasunngortinneqarpoq. Ataatsimiititaliaq ingerlanerluttutut nalilerlugu Inuit Ataqatigiit suleqateqarunnaarnerminni tunngavilersuutigaat. Piffissami siulitsilertumi eqqartumisaartarsimavarput kultureqarnermut sunngiffimmilu ataatsimiititaliaq uninngavallaartoq ingerlaannaq iliuuseqanngippallaartoq. Tassani taava sivisimi nalilersortareerlugu isumaqatigiissimavugut pitsaanerusaq taanna uagut nammineerluta tigutsigit ingerlallugulu angusaqarfiginerussasoq. Pilersaarutaasimagaluartutut qaammatit tamakkiallugit ataatsimiititaliaq ataatsimiittarsimanngilaq. Ataatsimiinngitsoornera amerlavallaarujussuarlutik. Taamaalilluni ataatsimiititaliami tassani suliat ima naammaginanngitsumik uagut isumatsinni ingerlasimallutik. 2030 tungaanut nunarput tamakkerlugu anguniagaasoq tassalu nunarsuaq tamakkerlugu timimik aalatitsinerpaanngornissamut anguniakkat ingerlalluarnerusinnaasut Piitaq Lund isumaqarpoq. Taavalu aamma kulturikkut ingerlatat pitsaanerusumik ingerlanneqarsinnaasut Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Pikialaartitsinerit kulturikkut aamma tassuunaatut aamma amerlisarneqarnissaat. Taakkuummata taama Kommune Kujallermut nuukkusulertitsinissamut sakkut annerpaat aamma ilaanniit. Taamaalilluni Kommune Kujalleq nuuffiginissaanut orniginarsarnissaa tassuunaatut aamma suliassaralugu. Kim Ezekiassen Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi Atassut tunuliaqutaralugu kisimi ilaasortaasup Inuit Ataqatigiit taamak aalajangernerat tupaallaatigineqarpaa. Tupaallannanngitsuunngilara taamatut ilimassisimanngikkaluarama. Uggornarpoq kisianni tassa allat pisussaaffik allat tigusariaqarpara. Pissuteqavissumik ataatsimiititaliaq siulittaasuuffini ataatsimiinngitsoortarsimasoq Kim Ezekiassen oqarpoq. Missingersuutit ataatsimiititaliani aamma tamakkua saqqummiunneqartartut ilaatigut amigaatigitillugu. Ataatsimiinnissaagaluit ilaatigut kinguartinneqartarnerit taakku pisariaqartinneqartarsimapput ilaatigut. Suleqatigiikkunnaarnerlu paasisaqatigiilluarnikkut pisoq Kim Ezekiassenip erseqqissaatigaa. IA-lu oqaloqatigiinnitsinni paasisaqatigiilluaratta aamma taanna akornutissaqarnittut isigivara tassalu Kommune Kujallermi Siumullu IA-lu Atassullu suleqatigiilluarnissaanut taanna uanga siunissaq kissaatiginarpara ingerlalluarnissaq. Kommune Kujallermi kulturimut sunngiffimmilu sammisassaqartitsiniarnermut siulittaasuuffik suli inuttalerneqanngilaq. Inuit Ataqatigiit Atassumik suleqateqarunnaarnermik ataasiinnarmik amerlanerussuteqalerput. Inuit Ataqatigiit arfineq-pingasunik, Siumut arfinilinnik Atassullu ataatsimik Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqarput. Kinami nunap immikkoortuani Henanimi siorna qarsutsinersuaqarmat inuit ajunaartut kisitsissaat atorfilittat kusassarsimagaat paasineqarpoq. Qimagaasullu ilaqutaat aaqqissuusseqqinnissamut aningaasanik tunineritigut nipangersarneqarsimasut aamma paasineqarluni. Tamanna Kinami qitiusumik nunamik aqutsisut misissuititsinerata saqqummiunneqaqqammersup takutippaa. Tamakkiisuunngitsumillu paasissutissiisimaneq atorfilittat arfineq-pingasut tigusarineqarnerannik kinguneqarpoq. Qarsutsineqarmat inuit 139 ajunaartutut nalunaarutigineqarput, misissuisoqareersorli ajunaarsimasut 398-iusut paasineqarpoq. Henanimi siorna ulluni arlalinni siallerujussuareersorlu qarsutsineqarmat Jiangsu eqqorneqarnerpaavoq. Taamanimi ullut pingasut ingerlaneranni 600 millimeterinik siallerpoq. Talibanit Afghanistanimik aggustimi tiguaagamilli nunanik killernik naapitaqarsimanatik Norgemi aallartitanik assigiinngitsunik ataatsimeeqateqariartorlutik arfininngormat tikipput. Ataatsimiinneq ullumi pivoq. Norgemiorpassuilli Talibaninik ataatsimeeqateqarnissaq pakatsissutigimmassuk ministeriunerup paasisinnaalluarnerarpaa. Nunarsuarmi pissutsit maannakkut qanoq innerat takusariaqarparput. Uatsinnut qiviartariaqarpugut, aperalutalu ajunaarnersuit qanoq pinngitsoortissinnaavagut. Maannakkut pissaanermik tigummiaqartut unammillersinnaagutsigit isumaqarpunga eqqortumik iliorluta, Norgemi ministeriuneq Jonas Gahr Støre oqarpoq. Talibanit Norgemiunik ataatsimeeqateqariartortut 15-iupput, nunanullu allanut ministeri Amir Khan Muttaqi siuttoralugu. Naak Savalimmiuni innuttaasut akornanni coronavirusimik tunillatsissimasut nunarsuarmi nunanut allanut sanilliullugu amerlanerpaat ilaanniikkaluartut tuniluutsitsinaveersaarniarluni killilersuutit atorunnaarsinneqalerput. Tamanna nunami naalakkersuisut tallimanngormat saqqummiuppaat. Savalimmiuni coronavirusimik tunillatsissimasorpassuugaluartut napparsimmavinni uninngasoqanngilaq, taamaattumik oqartussat coronavirusi nualluutitulli allatut nalilersuleraluttuinnarpaat. Killilersuutit atuukkunnaarsinneqariartornerat pingasunut aggulunneqarpoq. Siullermik februaarip aallaqqaataani imerniartarfiit unnuakkut ammasinnaanngoqqissapput, killilersuutillu tamarmik februaarip 28-ani atorunnaarsinneqassallutik. Corona sammiinnarallassavarput. Tamatumuunakkulli peqqissisimasumik nalunaaruteqassagatta. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede coronavirusimik tunillatsinnermi kingorna napparsimajunnaartoq suleqqilersorlu Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissiipput. Naalakkersuisut siulittaasuat ullut 12 matuma siorna, tassa januaarip 13-ianni coronartoq nalunaarutigineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata ukiuni 50-ini dronningiunnerata nalliuttorsiutigineqarneranut atatillugu ilaatigut peqataajartorluni Danmarkimiinnermini coronarluni napparsimalerpoq mattussimasariaqarlunilu. Maannali suleqqippoq, imaluunniit suleqqilerpoq. Taamaammat ministeriuneq Mette Frederiksen sapaatip akunnera una ataatsimeeqatigissavaa. Tuluit nunanut allanut niueqatigiinnermullu ministeriat Ranil Jayawardena kiisalu tuluit aallartitaat Emma Hopkins aamma kingusinnerusukkut ataatsimeeqatigissallugit. Naalakkersuisut siulittaasuat coronavirusimik tunillatsissimasoq PCR-imik misissortinnerata kingorna paasineqarpoq. Tamakkuuppullu ulluni makkunani nunatsinni coronat atuutipilornerata nalaani ataasinngornermi januaarip 24-ni saqqummiussinnaasagut. Aqagu pisarneq malillugu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut tutsiuteqqissaagut. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl iserfigalugu aamma takuneqarlutillu atuarneqarsinnaapput. Qujavugut isiginnaartoriatsigit, unnussiorluaritsi.